Comment? Comment quoi? On vous a maintenu en vie. Dites-nous maintenant, votre secret pour gagner. En fait, c'est simple. C'est vous qui faites le travail. Je fais que superviser. Tout l'art se résume à vous apporter de quoi croquer, tout en vous laissant croire que vous avez pris ces pièces parce que vous êtes plus malin, et moins l'imbécile. En tout jeu, toute combine, il y a d'abord l'adversaire, ensuite la victime. Plus la victime est persuadée d'avoir le contrôle, et moins elle l'a en réalité. Elle se piège doucement elle-même. En tant qu'adversaire, je ne fais que l'y inciter. Et alors? Ce serait donc ça la formule magique? La formule a un éventail extrêmement large d'efficacité comme d'usage, mais elle reste d'une simplicité enfantine et totalement cohérente. Pour tout jeu, règle numéro 1. C'est en jouant contre un adversaire plus malin que vous devenez plus malin. Règle numéro 2. Plus le jeu s'avère complexe, plus l'adversaire s'avère complexe. Si l'adversaire est de grande envergure, il placera la victime dans un environnement qu'il peut contrôler. Plus l'environnement est vaste, plus il en a le contrôle. Jeter un os au chien, trouver son point faible, et faire mine de lui donner ce qu'il croit désirer. Échec. De cette manière, l'adversaire distrait sa victime, en plaçant à sa portée ce qu'elle pense vouloir consommer. Échec. Le mot serpent me vient à l'esprit. Il faut le garder. On ne devient plus malin qu'en se mesurant à un serpent. Plus la couleuvre est grosse, plus elle a déjà servi, plus elle s'avale facilement. Pour deux bonnes raisons. On n'imagine pas que ça ait pu être fait aussi souvent et que ça puisse être aussi énorme quand on pense au nombre de gens qui se sont fait avoir. Il arrive que l'adversaire soit mis au défi ou contesté. Dès lors, l'investissement de la victime est en conséquence son intelligence sans contester. Nul ne saurait accepter ça. Pas même pour soi-même. Échec et mat. Je n'ai plus envie de vous affronter. Vous trouverez toujours un bon adversaire, là où vous vous attendez le moins à le voir surgir.